Peringatan Hari Tari Sedunia tahun 2025 nang dilaksanakan Unit Pelaksana Teknis Daerah Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan diikuti 23 sanggar dari delapan kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Kegiatan yang diikuti 318 penari di peringatan Hari Tari Sedunia ke-11 dengan mengangkat tema lintas generasi ini ditampilkan di panggung terbuka Bachtiar Sanderta, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, jelang kamarian Minggu 27 April 2025. Peringatan Hari Tari Sedunia tahun 2025 nang dilaksanakan Unit Pelaksana Teknis Daerah Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan diikuti 23 sanggar dari delapan kabupaten kota se-Kalimantan Selatan. Kegiatan nang diikuti 318 penari di peringatan Hari Tari Sedunia ke-11 dengan mengangkat tema lintas generasi ditampilkan di panggung terbuka Bachtiar Sanderta, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, dibuka dengan penyalaan obor jelang kamarian Minggu 27 April 2025. Bismillahirrahmanirrahim. Pembukaan Hari Tari Sedunia dengan ini ulun nyatakan resmi dibuka. Boleh kasih tepuk tangan yang meriah, Bapak Ibu hadirin sekalian. Dengan ditandai menyalakan obor, maka secara resmi acara pada sore hari ini dibuka. Kepala UPTD Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan, Suharyanti, S.Sn., wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, Hari Tari kali ini banyak diikuti oleh anak-anak nang tentunya menjadi kebanggaan bubuhan kuitan nang memberikan pendidikan sekaligus menyalurkan bakat anak-anaknya untuk mencintai tari Kalimantan Selatan. Suharyanti menyatakan secara umum diperlukan adanya generasi baru di dunia tari nang harus disiapkan menjadi penerus di masa nang akan datang, sehingga perayaan nang mengangkat tema lintas generasi dapat dimaknai seni tari menjadi bagian dari kepribadian ataupun jati diri di Kalimantan Selatan. Yang alhamdulillah Kalimantan Selatan ini sudah melaksanakan selama 11 kali, berarti 11 tahun yang lalu kita setiap tahun selalu melaksanakan. Dan pada tahun ini tema kita adalah lintas generasi. Dalam hal ini kita menyampaikan kepada semua khalayak masyarakat Kalimantan Selatan bahwasanya kita memiliki generasi-generasi dari yang pemula sampai yang senior. Jadi tadi sudah ditampilkan dari mulai anak-anak yang dini sampai yang seniman legend, yaitu maestronya seni Pak Heriadi yang beliau usianya sudah 65 tahun. Jadi beliau ternyata alhamdulillah masih sehat, masih bisa berkarya, masih memberikan gerakan tarinya di Kalimantan Selatan. Berarti yang ditampilkan tadi itu menjadi simbolisasi bahwa tari itu terus berkembang dari tahun ke tahun, Bu? Iya, ini jelas ya, karena dengan demikian setelah kita mengamati atau mendata semua regenerasi anak-anak ini, berarti kita tidak khawatir bahwasanya Kalimantan Selatan akan selalu muncul dan muncul dan selalu ada Hadirin tamu undangan sekalian. Suharyanti memadahakan melihat penampilan hari ini, maka ke depan kada merasa khawatir dengan pecinta seni tari serta kualitas seni wan budaya di Kalimantan Selatan karena sudah terlihat permunculan generasi penerus seni tari harus mendapatkan bimbingan wan pelatihan.